Bonjour, Geneviève est avec vous. Aujourd'hui, je vous lis le livre Mimosa la moufette de la collection de Gilda la girafe. Mimosa la moufette était petite, vraiment toute petite, quand ses parents ont disparu dans une sombre forêt. Depuis, Mimosa a peur de tout, de la nuit, des souris, du bruit et du grand méchant loup aussi. Heureusement, la gentille moufette a été recueillie au refuge des animaux perdus. Elle y vit entourée d'amis joyeux et de livres merveilleux, des livres qui racontent des aventures de l'autre bout du monde. Regarde le livre qu'ils lisent, un livre de Gilda. À l'autre bout du monde, une drôle de famille est à table devant un délicieux petit déjeuner de melon, lorsque, ding dong, le facteur sonne à la porte de la caverne. Fébrile, maman Gilda, la girafe, tend l'enveloppe à papa Zéphir, le zèbre, qui l'ouvre aussitôt et... Oh, hurrah! La réponse tant souhaitée est arrivée. Une petite sœur pour Patatra la panthère les attend au refuge des animaux perdus. Après avoir survolé mer et continent, la girafe, le zèbre et la panthère atterrissent à l'orée d'une forêt profonde. Il leur reste une longue route à faire. Ils grimpent et grimpent dans la montagne, entre des arbres aux formes étranges et des repères d'animaux inconnus. Tout est si différent ici, mais Patatra la panthère ne pense qu'à une chose, rencontrer enfin sa petite sœur. Les voici à la porte du refuge. La directrice marmite, la marmotte, leur présente les pensionnaires. Mais où est Mimosa? Elle est tout au fond, bien cachée derrière les autres. Même si elle en a très envie, la timide moufette n'ose pas regarder ces étrangers venus l'adopter. Lorsque Patatra l'aperçoit enfin, elle se précipite vers Mimosa et elle glisse sur les fesses, tombe à la renverse et patatras! Elle fonce dans le tas. Tous les yeux sont rivés sur Mimosa, qui se retrouve les quatre fers en l'air. La petite moufette fait un drôle d'air, puis éclate de rire, aussitôt imitée par tous ceux qui sont sur leur derrière. C'est l'heure du départ. Mimosa tremble à l'idée de traverser la forêt sombre et profonde. Mais en voyant Patatra s'amuser à pourchasser les papillons, Mimosa décide de faire comme sa grande sœur. Le soleil a déjà presque disparu quand Zéphir, le zèbre, aperçoit une cabane abandonnée. « Quel endroit parfait pour passer la nuit !» décrète-t-il. Après les guimauves et les chansons, Mimosa, épuisée par tant d'émotions, s'endort près du feu. Son nouveau papa la porte dans ses bras et la borde dans un lit de paille. Pendant ce temps, Gilda et Patatra regardent les étoiles qui, une à une, s'allument. « Comme notre petite moufette est jolie, murmure Gilda la girafe ravie. Et comme elle est douce aussi, et sage comme une image, et... » Patatra n'entend plus sa maman. Elle sent se former en elle un gros nuage. « Et moi, se dit-elle, et moi ?» Patatra en est maintenant certaine. Mimosa prendra toute la place dans le cœur de ses parents. Il n'y en aura plus pour elle, la panthère qui fait toujours des gaffes. Lorsque Zéphir le zèbre revient en faisant chut avec un doigt sur les lèvres, Patatra n'y tient plus. Elle crie « Je ne veux pas de petite sœur et je n'aime pas les moufettes. Elles sont laides, méchantes, et puis tout le monde sait ça, elles puent! » Mimosa a tout entendu. Dans son lit de fortune, Mimosa a entendu Patatra. De grosses larmes coulent sur ses joues. Personne n'aime les moufettes, pense-t-elle, le cœur gros. Et personne ne m'aime. Je n'aurai jamais de maman ni de papa, encore moins de grande sœur. Alors la petite prend une décision. Quand tous seront au lit, elle quittera la cabane et disparaîtra dans la grande forêt.
Des fois, la jalousie, ça fait ça. Hein? Ça blesse les autres. Il est presque minuit quand Mimosa sort sur le bout des pattes. Elle a peur de la nuit, des souris, des bruits. Pourtant, elle avance entre les arbres géants. Il fait si sombre qu'elle n'y voit presque rien. Mais elle entend tout. Hou, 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 ulule le hibou. Mimosa frissonne. Et si c'était le loup? La petite prend ses jambes à son cou et court, court à perdre haleine. Tu as remarqué, c'est comme des yeux partout dans la forêt. Dans la cabane abandonnée, Patatra ne trouve pas le sommeil. Elle regrette ses mots. Maman le lui a dit, il y a bien assez de place dans son cœur et dans celui de papa pour une drôle de panthère et une timide moufette. Alors Patatra se dirige vers la chambre de sa sœur pour lui souffler un bisou. Mais le lit de paille est vide, Mimosa est partie. Sans prendre le temps de réfléchir, Patatra se lance à sa recherche dans la nuit noire. Hou, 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 ulule le hibou. Patatra frissonne. Et si c'était le loup? La petite prend ses jambes à son cou et court, court, et patatras! Elle tombe dans un trou. La panthère arrête de respirer. Elle le sent, il y a quelqu'un là-dedans. Au secours! Hurle Patatras. Au loup! C'est ça qu'elle dit ici. Au loup! N'aie pas peur, chuchote une petite voix. Ce n'est que moi, Mimosa. Mimosa, s'exclame Patatras, c'est toi! Je t'aime, tu sais, et je veux que tu sois ma petite sœur, ma moufette préférée. En entendant ces mots, Mimosa bondit de joie. De toutes ses forces, elle pousse pour aider sa sœur, puis sa sœur tire pour la sortir du trou. Hou, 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 ulule le hibou. Mimosa et Patatras frissonnent. Et si c'était le loup? Les petites prennent leurs jambes à leur cou et courent, courent, courent vers la cabane abandonnée. Le lendemain matin, Gilda la girafe et Zéphyr le zèbre trouvent les deux sœurs endormies, les bras l'une de l'autre, dans les bras l'une de l'autre. « Vous avez eu peur du loup? » demandent leurs parents. « Pas du tout, répondent les petites, ce n'était que le hibou. » Puis la drôle de famille dévale la montagne, survole les mers et les continents, tout ça en chantant. Quand ils arrivent à l'autre bout du monde, leur ventre crie famine. Ça tombe bien, les amis de Gilda ont préparé un incroyable banquet. Les choux, les genoux, les cailloux, les hiboux et même les poux seront de la partie. Mais pas le grand méchant loup. Et cui, cui, cui.